أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bugun kelgan darsimiz bo'lsa İmamul A'zam Abu Hanifa Nu'man ibn Sabit radıyallohu ta'ala anhu va ardoh yozgan Fiqhul Akbar nomli bu qimmatlik asarning matnini o'qish bilan birlikda va bu asarning İmam Magnisaviy rahimahulloh yozgan sharhini birlikda o'qiymiz. Endi biz bugungi darsimizda nubuvvat bobiga keldik. Biz aqidani uch cho'ng bobga bo'lgan edik. Biri ilahiyat, ikkinchisi nubuvvat, uchinchisi samiyat deb cho'ng jihatdan uch cho'ng turga bo'lgan edik. Endi biz bundan oldingi darslarda ilahiyat boblarini bir tur tugatib olgan bo'ldik. Endi bugun anbiya, ya'ni nubuvvat bobiga keldik. İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah deydiki vel enbiya'u aleyhimus salatu vesselam kulluhum munezzehun anis sagairi vel kebairi vel kufri vel kabaih. Peygamber aleyhimus salatu vesselamlarının hemmisi küçük günahlardan, çoğun günahlardan, küfürden ve qabih ishlardan pok va munazzahdir. Ya'ni kulluhum ma'sumin. Payg'ambarlarning hammasi ma'sum. Ular ya'ni cho'ng kichik gunohlardan, kufrdan va jimi rezillik, qabih ishlardan nima pok va munazzahdir. Kichik gunoh, cho'ng gunohdan pok munazzahdir. Va qad kanat minhum zallatun va xatoya. Ulardan zallat va xatoya degan savalliklar sodir bo'lib qolgan edi. Demak, bu yerda zallat, xatoya deganni biz kichik gunoh deb tarjima qilmaymiz. Nimishqa İmam Azam Abu Hanifa rahimahulloh kichik gunoh, cho'ng gunoh, kufr, qabih ishlarning hammani payg'ambarlardan o'tilmaydi dedi. Demak, bu yerdagi zallat deganning ma'nosi, zallat deganniki lug'at ma'nosi bundaq mudirib ketish, teyib ketish degan gap. Yo'lda mangib bir odam siliq yerdan teyinib ketib yoqab tushganni zalla deydi. Xatoya degan, xato degan gap savallik, ya'ni qalbi niyati yaxshi ish, yaxshilik niyat qilib, bu ish yomon tarafga o'lib qolgan ish. Bu shunday ishlar ba'zi payg'ambarlardan, hammadan emas, ba'zi payg'ambarlardan o'tilib qolgan. Bu ya'ni bu nima deydi, gunoh hisoblanmaydi. Amaliyotda. Bo'la bo'lsa, ya'ni zallat deganni nima deb tushunadigan gap, ya'ni tarkil avla. Tarkil avla, xilafil avla, ya'ni avlani tark etish. Ya ularning ma'ni qismi bak yaxshi bo'ladi, ma'ni qismi bo'ladi, lekin ma'ni qismi bak yaxshi bo'ladi degan eng yaxshi bo'lgan ishni qilmay, buni degan ishni qilib salish degan gap, zallat degan ma'nosi. Xato degani, xatoya degani, ya'ni savallik bilan, qasdlik bilan emas, savallik bilan ba'zi bir ishlarni yaxshi niyat bilan qilib solishgan yomonlig'i o'lib qolish. Masalan, Musa alayhissalomniki nima qilishi, Fir'avnniki Qibtiydan birini o'ldirib qo'yishi masalan. Musa alayhissalom buni yaxshi niyat bilan qilgan edi. Ya'ni Isroillik, ya'ni Isroillik, Bani Isroillik odamni shuniki zulmidan qutqizish uchun endi turg'in deb shunday ittirib aytgan edi. Lekin shu ittirib o'tsam bu Qibtiy ulab qoldi, Misrlik Qibtiy ulab qoldi. Mana mushu xato, xato deb ataladi. Xato, ya'ni qasdlab o'tirish yo'q edi, qasdlab o'tirish yo'q. Faqat shunday bir ishni o'tishlar ulab qolgan edi. Mana bir. Endi keyin mana Odam alayhissalomniki cheklangan daraxtni yeb selishi. Bu zalla deb ataladi masalan. Ya'ni chunki zalla bilan xatoni o'tirishda kullu zalla, kullu xato zalla va laysa bil aks. Bu zalla bilan xatoni o'tirishda al-umum val xusus mutlaq bor. Nimishqa shu zallat degan unutib qilib bir odam masalan unutib qilib namozni Unutib qolgan bo'lsa, masalan, uxlab qolgan bo'lsa, namoz o'qimay qolgan bo'lsa, o'sha hammasi zallatning ichiga kiradi. Ammo xatoni ichiga kirmaydi. Xatoda o'g'aq, unutib qolmoqlik, lekin boshqa niyat bilan qilsa. Demak, zallat degan umumiy, xato degan nima? Xususiy. Xo'sh, endi va Muhammadun alayhissalatu vassalam habibuhu va abduhu va rasuluhu va nabiyyu. Endi Muhammadun alayhissalatu vassalam bizning payg'ambarimiz, ko'z qalchiqimiz, habibimiz sallallohu alayhi vasallam bo'lsa habibuhu, Alloh taoloning yaxshi ko'rgan do'stidir. Va abduhu, Alloh taoloning bandisidir. Abd. Bu yerdagi abd degan gapdan bizga ikki xil foyda chiqadi. Biri, ya'ni Nasrala degandek Nasrala İsa alayhissalomni ko'tarib maqtab Allohniki o'g'li Ibnulloh deyotgan edi. Ibnulloh deyotgan edi. Ya'ni Payg'ambar alayhissalomni abduhu ya'ni Allohning bandisi, Allohning quli, bandisi degandan Allohning o'g'li emas ekan deb Payg'ambar alayhissalomni ilohlik darajasiga ko'tarishdan saqlanadigan bir foyda bor. Ikkinchi foydasi Baytulloh deb idofatu tashrif bor bu yerda. Idofatu tashrif. Masalan, biz Baytulloh desak, masjidning hammasi Allohning uyi. Lekin Ka'bani Baytulloh deb alohida tilganadi masalan. Hamma bayt, hamma mulk, hammasi Allohning, lekin masjidlar Baytulloh deb ataladi demishqa idofatu tashrif deymiz. Allohning alohida uyi. Xuddi biz mo podshohniki, bir herkes mo podshohning adimi ekan, mo podshohning quvduvchisi ekan, mo podshohning uyi ekan, podshohning mashinasi ekan desa hamma odam hayron qolgandek, ya'ni Alloh taoloning bandasi degandan bu alohida idofat tashrif bo'ladi. Payg'ambar alayhisalomning eng yuqori maqomlaridan biri abd degan maqomi. Demak, ikki foyda chiqadi degan. Abduhu va rasuluhu va nabiyyu. Payg'ambar alayhissalom Alloh taoloning rasulidir va Alloh taoloning nabiyi, nabiyidir. Rasul bilan nabiyning orasida al-umum va xusus mutlaq bor. Kullu rasulin nabiy va laysa bil aks. Ya'ni hamma rasul nabiydir. Ammo hamma nabiy rasul emas. Nima desa, rasul degan kitob tushirilgan ham yetkazishga buyurilgan. Nabiy degan uningga alohida bir shariat tushirilmagan, lekin ilgirki payg'ambarlarning yo'lini tutmadi. Ammo uningga yetkazish bu alohida bir qavmni ogohlantirish yetkazish buyurilmaydi. Masalan, Musa alayhissalom rasul, İsa alayhissalom rasul, Musa alayhissalomga Tavrat tushgan kitob. İsa alayhissalomga Tavrat, Injil tushgan. Lekin kitob tushishmi asos shart emas, ya'ni tabliğ shart, tabliğ. Vahiy kelgan bo'lsa payg'ambar bo'ladi. Alloh taolo tarafidan vahiy kelgan bo'lsa payg'ambar bo'ladi. Ammo shu vahiyni yetkazishga buyurilgan bo'lsa nima bo'ladi? Rasul bo'ladi. Bizning payg'ambarimiz Muhammad Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Iqro bismi robbikallazi xalaq degan vahiy tushishi bilan bo'ldi, nabiy bo'lgan edi. Unga ya ayyuhal muddassir qum faanzir deb ogohlantirishga buyurilganda, o'rnidan tur, qavmingni ogohlantir deb buyurilgan vaqtida rasul bo'lgan edi. Demak, shu payg'ambarniki ogohlantirishga buyurilgan vaqtida bu rasul bo'ldi. Anladın. Demak, Peygamber Aleyhisselam Allah'ın Resulü, Allah Teala'nın nebiyidir. Peygamberidir. Ve safiyyuhu ve nakiyyuhu. Safiyyuhu degan gap, ya'ni Allah Teala tanlagan zatdır. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed'in Mustafa deymiz o. Safi degan gap, ya'ni Mustafa, ya'ni Allah Teala tanlagan, muhtar, tanlangan zatdır. Allah Teala'nın tanlagan peygamberidir. Ve nakiyyuhu degan gap paklangan zatdır. Naki degan gap pak, sap degan gap. Ya'ni Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemni Allah Teala zahiran ve batinen, evvelen ve ahiren paklagan edi. Kichik chog'da Peygamber aleyhisselamni bir qancha qatim shakka qalbini yerib, qalbidagi shaytonning nisiblarini ilib tashlagan va Peygamber kelgandan keyin ilm, ma'rifatlar bilan, Qur'on bilan paklagan va Peygamber kirishdan burunmu gunoh masiyatdan yuzi pak tutgan va hatto ichilarini nima bilan shakka qalb hodisalar bilan qalbini paklagan zot Naqiyulloh, Alloh taoloning saf, toza, pak bandasi. Va lam ya'budi sanam. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam butga ibodat qilib boqmadi. Anladın mı? Şu kafirun sözünü tefsir edildi. Müfessir qanday tafsir qiladi? Bismillahirrohmanirrohim. Qul ya eyyuhel kafirun. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytingki, ey kafirlar. La a'budu ma ta'budun. Men sizlar ibodat qilayotgan butga men ibodat qilmayman. La a'budu ma ta'budun va ma va la antum abiduna ma a'bud. Sizlarmi men ibodat qilayotgan Allohga sizlar ibodat qilmaysizlar. Va la antum abiduna ma a'bud. Va la ana abidun ma abattum va la antum abiduna ma a'bud. Men sizlar ibodat qilgan butga bundan burun ibodat qilib boqmadim deydi. Men sizlar ibodat qilgan butga bundan burun ibodat qilib boqmadim. Birinchisida hozir ibodat qilmayman, bundan keyin ibodat qilmayman. Va la ana abidun ma abattum degani, ya'ni bundan burunmi ibodat qilib boqmadim. Va la antum abiduna ma a'bud. Sizlarmi men ibodat qilayotgan ilohga ibodat qilib boqmadinglar. Lakum dinukum valiya din. Sizlarga dininglar, menga mening dinim. Bu shu oyatdami mufassirlar payg'ambar alayhissalomniki oyatning o'zimi chiqadi. Ya'ni payg'ambar alayhissalom o'zi men hargizmi bundan burun ibodat qilib boqmagan butga bundan keyin ibodat qilmayman degan o'zim bir oyatni chiqadi deydi. Mana bu yerda İmam Azam deydiki velam ya'budis sanam. Payg'ambar alayhissalom butga ibodat qilib boqmadi. Velam yushrik billahi taala tarfata aynin qattu. Alloh taologa ko'z yumib oshqichilik shirk qilib boqmadi Alloh taolo. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam. Velam yertakib sagiratan ve la kabiratan qattu. Ne bir kichik gunoh o'tkazib boqmadi, ne cho'ng gunoh o'tkazib boqmadi. Hargizmi cho'ng kichik gunoh o'tkazib boqmadi. Deb İmam Azam Abu Hanife rahimahullah bizim peygamberimiz Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'deki bazı peygamberlerden bir zellat, sevellikler ötep qolgan bo'lsa-mu, bizning peygamberimizning hech qanday sevellik zallatlar ötep boqmagan edi. Va haqiqatan peygamberimiz Seyyidül Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem deb shuni so'zlab berdi. Endi biz İmam Magnisaviyniki şerhisiga qaraylik. Xo'sh, endi İmam Magnisaviy rahimahulloh İmam Azamning bunu qavli deydiki, vel enbiya alayhimus salatu vesselam kulluhum munazzahun anis sagair vel kebair vel kufr vel qabaih degan bu qavlida payg'ambarlarning hammasi kichik cho'ng gunohlardan, kufrdan, qabih ishlardan munazzahdir degan, pok munazzahdir degan so'zida. Shuni sharhida deydiki, ya'ni payg'ambarlarning bu holati bundoq pok bo'lishi qablan nubuvvati ba'daha. Payg'ambar bo'lishdan burunmi shundoq pok, payg'ambar bo'lib bo'lgandan keyinmi shundoq pok degan bu deydi. Ya'ni payg'ambarlarning ma'sum, payg'ambarlarning ma'sumligi haqiqatanmi haqiqiy ma'sumligi, gunohdan ma'sum. Vaqad kanat minhum zallatun va xatoya deganga ulardan zallatlar va savallik o'tkazishlar sodir bo'lgan edi degani. Ya'ni misalu zallat, zallatlarning misoli masalan aklu adama min ash-shajara. Odam alayhissalomniki cheklangan daraxtni yeb selishi. Buni qilib soldi, qilib soldi deydi shuni. Qilib soldi, ya unutib qolib qilib soldi. Oyatni fanasiya deb Odam alayhissalom unutib qoldi degan bir sabab nimani illatni ko'rsatgan Alloh taolo. Odam alayhissalom unutib qolib yeb solgan edi shuni. Esida yo'q. Alloh taoloning chekligini unutib qolib yeb solgan edi. Shuni Odam alayhissalomning avlodlari unutib qolgan bo'lib qoldi deb payg'ambar alayhissalom hadisda bayon qilgan edi. Xo'sh. Va misalul xatoya, endi savallik bilan qilib solishning misoli shu desa, bo'lsa qatlu Musa rajulan min qavmi Fir'avn. Ya'ni Musa alayhissalomning Fir'avnning qavmidan bir odamni o'ltirib selishi. Fa innahu lam yaqsid qatlahu aslan. Chunki Musa alayhissalom u odamni aslo o'ltirishni maqsad qilmagan edi. Bal qasada darbahu biyadihi liyadfa'ahu an Isroil. Balki uni o'zining qo'li bilan Isroildan uni chekindirib, Isroilga hujum qilishdan ayirib tutish uchun, Isroillikni qo'g'dash uchun shundoq qo'li bilan birini urgan edi. Fevaqat darbu, shuni o'ylab qoldi. Fevaqat darbu qasdan, buni urishi qasdan bo'ldi. Buni bir mush urishi qasdan bo'ldi. Ammo buni o'ldirish xatoan, savallik bilan bo'lib qoldi. Ya'ni xato degan ma'nosi bu shu mana. Qasdab qilmas, qasdanlik yo'q. Endi val qatlu zallatun aydan. Bu o'ldirish ham zalla qatoriga kiradi, ham zalla bo'ladi. Nima ish qilsa? Lianna kulla xata'in zallatun va laysa kulla zallatin xato. Chunki har qanday savallik zalla bo'ladi. Har qanday zalla savallik bo'lmaydi. Nima ish qilsa? Fa baynahuma umumun va xususun mutlaq. Chunki bu ikkisining orasida umum va xusus mutlaq bor. Nima ish qilsa? Lianna zallata, chunki Zelle degan قد تكون بالخطأ. Ba'zida savallik bilan bo'ladi, va قد تكون بالنسيان. Ba'zida unutib qolish bilan bo'ladi, va قد تكون بالسهو. Ba'zida g'ofil qilish bilan bo'ladi. Va قد تكون بترك الأولى والأفضل. Ba'zida avlani va avzalni tark etish bilan. Avlani va avzalni tark etish bilan bo'lib qoladi ba'zida. Chunki shu zallat deganni nimalar boshqa aqida kitoblarida nima deydi? Payg'ambarlarni o'tilgan biz xatolik degan bu savalliklar, ya'ni hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Yaxshilarning shunday qilib qo'ygan yaxshi deb qaragan ishlari muqarrablarga nisbatan yomon ish hisoblanadi. Muqarrablar normal yaxshi ish qilgan, ajoyib yaxshi ish qilish kerak. Avzalni, avlani qilish kerak. Normal fodilni qilsa bo'lmaydi, afzalni qilish kerak degan qavli bor. Intayin mashhur qavl. قال الإمام عمر النسفي في التفسير. Endi Abu Hafs Umar an-Nasafiy, ya'ni bizning tafsir an-Nasafiy degan nima, tafsir an-Nasafiy emas, Aqidatun Nasafiy degan mashhur tafsirning musannifi. Nima, mashhur aqida kitobining. Bu kishiniki ham yozgan bir tafsir kitobi ham bor edi, tafsir. Bu tafsirda Imom Umar an-Nasafiy rahimahulloh o'zining tafsirida deganki, A'immatu Samarqand, Samarqand imomlari la yutliquna isma zallati ala af'alil anbiya alayhi salatu vassalam. Zalla degan bu ismni payg'ambarlarga zalla degan bu ismni payg'ambarlarga ishlatmaydi. Ya'ni ala af'alil anbiya payg'ambar alayhissalomniki ish izlariga ishlatmaydi. Nima ish qilsa li'annaha naw'u zanbin. Chunki zalla degan bir turli gunoh, gunohning bir xili bu. Zalla degan ularniki istilohida gunohning bir xili. Shu sababdan bu yerga zalla degan gunoh degan ma'noda emas. Shuni bilib qo'yish kerak. Chunki Imom Azam gunohi sag'ira, gunohi kabira payg'ambarlarni o'tilmaydi dedimi? Ha. Shuning uchun bu yerdagi Samarqand ulamolarining istilohida zalla degan so'z bir xil gunohning bir xili ishlatiladi. Shuning uchun ular buni ishlatmaydi aqida babida. Bu nima deydi? Va yaqulun, u deydi, derlarki fa'alul fadila va tarakul afdal. Bular fazilatli ishni qilib, afzal bo'lgan ishni, texmi afzal bo'lgan ishni tark etdi deb bunda ma'no aytadi. Fa'utibu alayhi, shuning bilan bular nima ayblandi? Lianna tarkal afdali minhum bimanzilati tarkil vajib minal g'ayr. Chunki ulardan afzalni tark etish ularning g'ayridan vojibni tark etgan bilan barobar. Vojibni tark etganning o'rnida bo'ladi. Deb shunday degan dedi. Va qila, va yana bunda deyildi, zallatul anbiya val avliya, payg'ambarlarning va valilarning, avliyolarning zalla, zallasi degan gap, ya'ni savallik sodir qilishi sababul qurbati ilallohi taolo. Alloh taoloning, Alloh taologa yaqinlashishning sababidir. Qala Abu Sulaymon ad-Darani rahimahulloh. Abu Sulaymon Darani rahimahulloh bunday degan edi. Ma amila Davudu alayhissalom amalan anfa'a lahu min al-khati'ah. Davud alayhissalom o'ziga xatoli heliqi o'tkazib solgan xatoliqidinmi manfaatliroq biror amalni qilib boqmagan edi. Anladın. Ma zala o'zi o'tkazib solgan xatoliqdinmi manfaatliroq bir amalni qilib boqmadi. Nima ish qilsa ma zala yahrubu minha ila rabbihi hatta wasala ilayhi. Shu xatoliqidan Parvardigor tarafga qochiverdi, qochiverdi hatto oxirida toki Rabb taologa, Rabbiga yetdi. Ya'ni bandaning ba'zida o'tkazib solgan xatoliqlari, savalliklari Alloh taologa yetishniki sabab bo'lib qoladi, sababchi bo'lib qoladi shu. Fal xati'atu sababul firari ila Alloh taolo min nafsihi va dunya. Andagandikin xatolik, savalliklar bandaniki o'zidan va dunyosidan Alloh taolo tarafiga qechishining sababidir. Shunga hikmatda kelganki, qilmagan bir yaxshi ish, sharmanda xijlan bandiman, nafsi shayton ilkida o'tdim basi sharmandiman, noiloj keldim qishingga, ey Xudoya, hamma maxluq qo'g'lidi, sen qo'g'lima, noiloj keldim qishingga, ol qo'lim asyandiman. Hamma qo'g'lab ishkidan topshirdi sana ya G'afur, noiloj keldim qishingga, Al qulum, tut qulum əsyandaman. Ya'ni mishada bu hikmatni deydiki, hammasi xatolik o'tkazib silib, hamma yerga borib boqdim, hech kim meni qabul qilmadi. Sen meni qabul qilmasang kim qabul qiladi? Ya ilohim, sendan o'zga panohim yo'q. Masalan, asi jafi qulungdur men aya şahim. Ya ilohim, sendan o'zga panohim yo'q. Shu hikmatlarning hammasida bandaniki Alloh taologa yetishiniki yaqinlashishning sabablaridan biri yuksak bir xatolik savallik sodir qilib solib, shuningga tavba qilib, tavba qilib, tavba qilib, oxirida Alloh taologa yetib qoladigan. Buni nihoyat ko'p qissalar ko'p. Payg'ambar alayhissalom hatto bir hadisda deganki, agar höddas bandalar xatolik sodir qilmasa edi, Alloh taolo xatolik sodir qilib tavba qilgan bandalarni maydonga keltirar edi degan hadislar bor. Unda deganlik xatolik qilingan emas, ya'ni inson degan bunda bir ojiz narsa. Xatolik o'tkazib soladi. Ha, yomonlik qilib soladi, lekin muhim bo'lgani xatolik o'tkazib solmaslik emas, ya'ni xatolik o'tkazib bo'lgandan keyin shuningga tavba qilib, haqiqiy samimiy tavba qilib, ikkinchi shu xatolikqa qayta yonmaslik. Va Alloh taoloning oldida o'zini men degan bunday ibodat qilyaptim ya deb nima qilmay, riyo qilmay, o'ziga qilgan amaliga taajjublanib, ujbi riyo qilmay, davomli o'zini tuvan sanash. Biz degan bir gunohkor banda, ojiz banda, ya Rab, biz o'zing rahim qil deb davomli Alloh taoloning rahmatiga sig'inib, azobidan qo'rqishning sabablaridan biri bunda xatolik sodir qilish. Undan keyin shuni tavba qilish deyotidi. Va Muhammedun sallallohu alayhi vasallam habibuhu. Muhammad sallallohu alayhi vasallam Alloh taoloniki habibidir. Ya'ni ey Habibullohi taolo. Alloh taoloning habibi. Qala Rasululloh, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bundoq dedi. Nahnul axiruna va nahnus sabiquna yawmal qiyamah. Biz eng oxirqilardurmiz va qiyomat kunidagi avvalqilardurmiz. Ya'ni bu dunyoda kelishda oxirda keldik. Qiyomat kuni savol so'roq berish, sabda turish jihatda oldida turamiz. Va inni qoilun qawlan g'ayra faxrin. Men faxr qilmagan holda bir so'zni deyman. Bir ko'z-ko'z qilmadim bu gapni, ko'z-ko'z qilib demayman, lekin amaliyat. Alloh taolo shukr etish uchun deyman. İbrahimu Halilullah. İbrahim aleyhisselam Allah Teala'nın halili, dostudur. Musa aleyhisselam Kelimullah, Allah Teala'nınki kelimidir diye Allah Teala bilen muğdaşkan zattır. Adem aleyhisselam Safiyullah, Adem aleyhisselam Allah Teala'nın tanıgan peygamberidir. Tanıgan dostudur. Ve ana Habibullah. Men bolsam Allah Teala'nın habibi, yani Allah Teala yaxşı görgen zat men. Meni Allah Teala yaxşı görgen zat men. Ve ma'iye livaul hamdi. Men bilen livaul hamd, hamd bayrıqı men bilen birlidir. Yevmel kıyamet, kıyamet günü livaul hamd menin kulumda bulunur. Livaul hamd degan gap, ya'ni qiyomat kunidagi eng darajasi ulug' kishi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bo'ldi degan gap. Alloh taolodan qolsa darajasi eng ulug' kishi payg'ambar alayhissalom degan gap. Summa ashara al-imamul azam, andan imom azam o'ziniki va abduhu degan qavl bilan ila foidatain, ikki foydaga ishorat qildi deydi. Ya'ni tashrifa Muhammadin va hifzal ummati an qavlin nasara. Ya'ni men demakchimanki, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi vasallamni ulug'lash biri, ya'ni biri ummatni nasaraning qavlidan saqlab qolish. Va qala Abul Qasim Sulaymon al-Ansari, Abul Qasim Sulaymon al-Ansari munda dedi deydi. Lamma vasala Muhammad, Muhammad aleyhissalatu vesselam ila darajatil aliyah vel maratibir rafi'a, ya'ni oliy darajalarga, ustun martabalarga fil ma'arij, mi'rajda chiqqan vaqtida avhallohu taala ilayh. Alloh taolo Muhammad sallallohu alayhi vasallamga vahiy qilib dediki, bima usharrifu, men seni nima bilan sharaflantiraman deb shunday dedi. Payg'ambar alayhisalom dediki, ya Rab, binisbati ila nafsika bil ubudiyya. Ya'ni men meni o'zingga mening ubudiyya, ya'ni bandichilik sifatim bilan nisbat bersang ya Rabbi dedi. Fa anzala fihi, shuning bilan Alloh taolo bu vaqtda o'ziniki Alloh subhanahu va taolo o'zining bunu qavlini nozil qildi. Subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allati barakna havlahu linuriyahu min ayatina. Mushu oyatni nozil qildi. Demak, Alloh taolo eng payg'ambar alayhissalomni eng yuqori o'rinda, ya'ni Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni nimaga, ya'ni merojga ko'targan, Hatto namoz degan eng ulug' ibodat demishqa namoz osmonda farz bo'lgan. Mushunda eng ulug' vaqtda, ulug' paytda osmonga ko'targan, o'zining huzuriga ko'targan vaqtida paytida nima deb atadi shu zamonda? Subhanallazi asra bi abdihi dedi. Bir kechada o'zining bandisini sayr qildirgan zot ey bu nuqsondan pok munazzah dedi. Ya'ni o'zining bandisini. Bo'lmasa hammasi Alloh taoloning bandisi, hamma maxluq. Lekin Alloh taolo payg'ambarlarni alohida banda deb tilga olish, o'zining bandisi deb, ya'ni bu idofatu tashrif deb ataladi. Faqala alayhissalom, payg'ambar alayhissalom bundoq dedi: La tutruni kama utriya Isa ibn Maryam va qulu Abdullohi va rasuluhu. Meni Isa ibn Maryam maqtab uchirib o'tilgandek, haddidan ziyoda maqtab, haddidan oshirib o'tilgandek meni maqtab uchirib o'tmanglar. Meni Abdullohi va rasuluhu danglar. Chunki nima deydi? Kaza fil mashariq, mashariqning kitobi shunday kelgan deydi. Ya'ni ma'nisi buning ay la tatajavazu anil haddi fi madhi. Meni maqtashda haddidan oshirib o'tmanglar. Kama balag'an nasara fi madhi Isa alayhissalom. Shundaki nasaralar Isa alayhissalomni madhiylashda maqtab haddidan oshirib o'tgandek, hatto kafar, hatto ular maqtab maqtab kofir bo'lib ketgandek. Siz unda maqtamanglar. Faqalu ular innahu ibnulloh. Isa alayhissalom Allohning o'g'li dedi. Va qulu fi haqqi Islam haqimda innahu Abdullohi va rasuluhu. Isa alayhissalom Allohning bandisi, payg'ambar alayhissalom Allohning bandisi, Allohning rasuli danglar. Hatta la takunu amsalahum. Hatto sizlar ularga o'xshash bo'lib qolmanglar. Ularga o'xshash bo'lib qolmasligingiz uchun shunday danglar dedi. Hatto qasidatul burdada nima deydi u? Da'madda'athun nasara fi nabiyyihim wahkam bima shi'ta fi madhaw wahkam bima shi'ta fihi madhaw wahtakimi. Ya'ni tashla nasara buhtani payg'ambari haqida xohishingcha madhila hamda sabat ayligin. Ya'ni sen payg'ambar alayhisalomni maqtashda nasaralar degandek Isa ibnulloh degandek ibnulloh demagin, yahudiylar bir qismi Uzayr ibnulloh degandek ibnulloh demagin. Ammo Allohning bandisi abduhu va rasuluhu deb o'tib, qanchalik maqtasang maqta, yana maqtab bo'lolmaysan. Alloh taolo innaka la xuluqin innaka la ala xuluqin azim degan bir sifatichak. Raufun laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufun rahim degan rauf rahim degan o'zining ikki sifatini bilib damlagan bir ikki oyatchak sendan maqtay olmaysan. Qancha maqtasangmi, butun dunyoning qalamlari, daraxtlari qalam bo'lsa, butun dunyoning dengiz daryolari siyoh bo'lib bersinmi, sen Alloh taolo maqtagandek maqtab bo'lolmaysan. Degan edi qasida bo'ldi-da. Ya'ni Allohning bandisi, Allohning rasuli deb bilib, ya'ni qancha maqtasak biz voqea yetkazolmaymiz. Va rasuluhu va nabiyyuh. Ya'ni Alloh taoloning rasuli, Alloh taoloning nabiyyi. Li qavlihi taala, Alloh taoloning qavliga Muhammadur Rasululloh. Ya'ni Muhammadur Rasululloh dedimi? Alloh taoloning rasuli. Va Alloh va Alloh taoloning nabiy degan so'z, ya'ni Alloh taolo ya ayyuhan nabiyyuttaqillah dedi masalan bir necha. Ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiy necha. Xo'sh, endi va nabiyyu a'ammu minar rasul. Nabiy degan rasuldan amroqdir. Va yadullu alayhi buningga payg'ambar alayhissalomniki buni hadisi dalolat qiladi. Payg'ambar alayhissalom suila anil anbiya. Anbiyalardan savol qilindi. Faqat payg'ambar alayhissalom dediki mi'atu alfin va arba'atu va ishruna alfan. Mi'atu alf va arba'atu va ishruna alf. Ya'ni payg'ambarlar 124 ming payg'ambar edi dedi. Faqila fakamir rusulu minhum. Ulardan mursal payg'ambarlar qancha deganda faqala salasumiyatin va salasatu ashara jamman g'afira. Ya'ni 313 payg'ambar mursal payg'ambar edi. Jamman g'afira degan intayin ko'p bir kishilar, intayin ko'p jamman g'afir degan intayin ko'p kishilar dedi. Ya'ni endi mau nabiy bilan rasulning orasidagi farqini ayirish uchun shu qavlni keltirdi bu hadisni. Ammo fil qavlil mu'tamad, ya'ni eng ishonchlik mazhabniki aqidaning eng oxirgi to'xtalgan yerida nima deydi payg'ambarlarni 124 ming deb son qo'ymaslik afzal degan. Nemishqa desa, chunki bu son qo'yishda payg'ambar emas bo'lganlarni kirgizib qilish yoki payg'ambar bo'lganlarni chiqarib o'tish ehtimollik bor. Shuning uchun Alloh kullun Kullun amene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi deb yani Allah Teala tarafından kelgan payg'ambarlarning hammasiga iymon etdik deb iymon etish shu eng muhim. To'g'risi shu. Chunki Qur'oni Karimda minhum men qasasna aleyk ve minhum men lem naqsus aleyk degan yani payg'ambarlarning qissasini aytib berganlarimiz bor, aytib bermaganlarimiz bor degandikin payg'ambarlar 124 mingdan jiq bo'lishi mumkin, oz bo'lishi mumkin. Demak, hadisniki sahiylik darajasi ancha yuqori maqomga yetmaganligi uchun demakchi. Shuning uchun buni san sifir qo'ymaganlik yaxshi deyotidi. Bu hadisni nima rivoyat qilgan desa, أخرجه أحمد في مسنده والطبراني في الكبير من حديث أبي أمامة وفيه 315 yani bir hadis 315 deb kelgan. قال الهيثمي في المجمع مداره على علي بن يزيد وهو الضعيف deyotidi. Demak, hadisda bir qiz nima ekan? Maqol bor. Yani bir rivoyatda mi'atu alfin ve işruna alf 120 ming va bu yerda 114 ming degan yani necha xil kelganda. Shuning uchun hadis agar sahih bo'lgan bo'lsa, masala yo'q deb mudasak bo'ladi, lekin hadisda biroz nima bor? Sahihligida biroz nima bor? Gap bor. Va safiyuhu degan ya'ni ay mustafahu va muxtaruhu ya'ni Alloh taolo tanlagan zot. Qala Rasululloh Rasululloh sallam dediki innalloha istafa Kinana. Alloh taolo Kinana qabilasini min vuldi İsmail. İsmail alayhissalomning bolalaridan Kinana qabilasini tanladi. Vastafa Qurayshan min Kinana. Qurayshni Kinana qabilasidan tanladi. Vastafa min Quraysh Bani Hashim. Qurayshdan Hashim jamoatini tanladi. Vastafani min Bani Hashim. Meni Hashim jamoatidan tanladi. Demak, men tanlangan. Shunda bir muncha qabilasidan tanlanib, tanlanib chiqqan, tanlangan eng kuchli gavhar man degan bo'ldi. Kada fil masabi, masabida keldi. Va naqiyuhu degan ay muntaqahu ta'ala. Alloh taolo poklagan zot degan bo'ldi. Yani mislu Mustafahu lafzan. Bu muntaqa degandiki lafz jihati Mustafaga o'xshaydi ma'nosi, lekin ma'ni jihati o'xshamaydi. Lianna Taala naqqa va tahara qalbi. Chunki Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning qalbini naqqa degan tozaladi, tahara pokladi. Fi zamani sabahu. Payg'ambar alayhisalomning gudaklik, ya'ni kichiklik zamonida. Anil maddati allati tamna'uhu min at-taraqqi. Payg'ambar alayhisalomning taraqqiy qilishidan to'sib qoladigan moddalardan tozaladi. Anas radhiyallohu anhu deydi, Rasululloh inna Rasululloh Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ga atahu Jibril Jibril alayhisalom keldi va huwa yal'abu ma'al g'ilman. Halbuki Rasululloh kichik bolalar bilan o'ynayotdi. Fa akhadahu fa sara'ahu. Jibril alayhisalom payg'ambar alayhisalomni tutib, payg'ambar alayhisalomni yiqitdi. Fa shaqqa an qalbihi. Payg'ambar alayhisalomning qalbini yordi. Fastakhraja minhu alaqatan. Payg'ambar alayhisalomning qalbidan bir uyul qon parchasini chiqardi va qol chiqarib bundoq dedi. Hada chiqardi chiqarib bundoq dedi. Va qala hada hazzu ash-shaytoni mink. Bu sendan bo'lgan shaytonning uluchidir, nisibisidir. Deb shundoq dedi. Summa g'asalahu andan keyin uni yuvatdi fi tastin min zahabin bima'i zamzam, ya'ni oltin chalabchida zamzam suvi bilan yuvdi. Summa la'amahu andan keyin uni yimlab itib qo'ydi va a'adahu fi makanihi uni qalbni o'z o'rniga qaytarib qo'ydi. Ya'ni qalbni yimlab itib, andan keyin qalbni o'z joyiga qaytardi. Va ja'al g'ilmanu yas'auna ila ummih. O'g'illar, ya'ni payg'ambar alayhisalomniki nimadan bo'lgan, emildoshlikdan bo'lgan qarindoshlari hammasi o'zini onasiga nihoyat yugurgan holatda keldi. Ya'ni ya'ni zirahu, ya'ni payg'ambar alayhisalomning inik onasi, zirahu degan inik onasi Halima bint Sa'diyya. Faqalu dedilar, ular dedilarki, inna Muhammadan qad qutil. Shubhasizki Muhammad sallallohu alayhi vasallam haqiqatan o'ltirilibdi dedi. Fastaqbaluhu. Ular hammasi Rasulullohning oldiga chiqdi va huwa muntaqi'ul lawn. Halbuki Rasululloh rangi o'ngib ketinglik, rangi o'zgarib ketinglik, ya'ni tari sog'irib ketinglik qo'rqinchli. Va qala Anas Anas radhiyallohu anhu deydi, fakuntu ara atharal makhiti fi sadrihi. Men Rasulullohning muborak sinalarida, maydalarida shu yingnining izini ko'ratdim. Ya'ni Jibril alayhissalom qilgan operatsiyasiniki izini ko'ratdim. Shu ya'ni bir yama tikilganninki izini ko'ratdim deb shunda deydi. Va lam ya'budi sanama va lam yushrik billahi ta'ala tarfata aynin qattu. Payg'ambar alayhissalom butga ibodat qilib boqmadi. Alloh taologa ko'z yumib ochquchilik shirk keltirib boqmadi. Ya'ni payg'ambar payg'ambarlik qilishdan burunmi butga ibodat qilib boqmadi, payg'ambarlik qilib bo'lgandan keyin ibodat qilib boqmadi. Nimishqa? Li'anal anbiya, chunki payg'ambarlar ma'sumuna anil jahli billahi ta'ala. Chunki Payg'ambarlar Alloh taoloni bilmaslikdan ma'sumdir, pok, munazzahdir. Ali radhiyallohu anhu mundoq degan edi. Qila nabiy alayhissalom payg'ambar alayhissalom mundoq deyildi. Hal abatta vasanan qattu? Sen bir qatim butqa aslo butqa ibodat qilib boqdingmi? Deganda payg'ambar alayhissalom yo'q dedi. Qol ular dedilarki, hal sharibta khamran qattu? Sen aslo bir haroq ichib boqdingmi? Deganda payg'ambar alayhissalom yo'q dedi. Va ma ziltu a'rifu. Payg'ambar alayhissalom dediki, va ma ziltu a'rifu annallazî hum alayhi kufrun. Man payg'ambarlik kelishdan burunmi Qurayshliklarniki qilayotgan ishining kufr ekanligini bilatdim. Va ma kuntu adri mal kitabu vel iman. Lekin man kitobning, Qur'onning nimaligini, iymonning nimaligini bilmaydim. Ammo Qurayshning qilayotgan ishining kufrlik ekanligini bilatdim. Ya'ni payg'ambar alayhisalom iymonil fitriy, o'zining iymon fitrisi sog'lom edi payg'ambar alayhisalomning. Islom fitrisi, iymon fitrisi sog'lom bo'lg'achqa, shuni man his qilatdim ularniki qilgan ishining xatoligini va kufrlik ekanligini bilatdim, ammo Qur'onning nimaligini, iymonning nimaligini bilmaydim dedi. Va lam yartakib sag'iratan va la kabiratan qat. Payg'ambar alayhisalom na kichik gunoh o'tkazib boqqani yo'q, na cho'ng gunoh o'tkazib boqqani yo'q. Ya'ni payg'ambarlik kelishdan burun avvalmi shundoq, payg'ambarlik bo'lgandan keyinmi shundoq deb demak bizning bugungi nubuvvat darsimiz shu yerda oxirlashdi. Bugungi darsimiz shu bo'lsin. Va axiru davana alhamdulillahi robbil alamin. Va sallallohu taala va sallam ala xalqi sayyidina Muhammad va ala alihi va sahbihi ajmain.